Тексты игътибар менән тыңлагыҙ. Текстың йөкмәткеһенә яҡын итеп, изложение яҙығыҙ. Ҡылыскүл эргәһендәге бейек түбәне Күкрәктау тип йөрөтәләр. Уның төньяҡ битләүен ҡуйы ҡарағай урманы ҡаплаған, ә көньяҡ битләүе тап-таҡыр сиҙәмлек. Бер ҡараһаң, ул яртылаш сәсе алынған малай башына оҡшап ҡуя. Был яҡта ул гел шулай. Ағастар тауҙарҙың төньяҡ итәктәренә һыйынып үҫәләр. Әйтерһең, улар тауҙарҙы һалҡын елдәрҙән ышыҡлар өсөн шулай итәләр. Күкрәктау башына менеп ҡараһаң, күк сите әллә ҡайҙа алыҫҡа күсеп китә. Түбәндә яйыҡ буйына ултырған Тирмә ауылының йорттары умарталар саҡлы ғына күренә. Ә Урал итәгендә көтөүселәр яҡҡан усаҡтың төтөнө Шәрифулла төрөпкәһенән сыҡҡан төтөн хәтле. Тик әллә ҡайҙан ятҡан Кирәмәт кенә аяҙ көндәрҙә ҡараған һайын яҡынайған һымаҡ күренә. Тулҡын-тулҡын булып күгәреп ятҡан бүтән түбәләр араһында уның ғына башы ҡояшта ялтырап ағарып тора. Йәйге селләгә тиклем унда ҡар ята. Кирәмәт башына менеү тураһында күп малайҙар хыяллана. Ләкин унда менеү өсөн ҡара урмандар, текә ҡаялар, тәрән соҡорҙар аша уралып-уралып киткән тар, хәтәр һуҡмаҡ менән бер көн, бер төн барырға кәрәк. Ирмен тигән ир кеше Кирәмәткә менмәй ҡалмаҫ, әлбиттә. Тау башында эреле-ваҡлы 5 кеше ултыра. Һары мыйыҡлы, ас яңаҡлыһы Шәрифулла ағай. Ә ҡалған 4-һе тураһында һеҙҙең хатта ишеткәнегеҙ ҙә юҡтыр. Ыҫмала төҫлө ҡара ҡуйы сәсле, ҡылыс танаулы, сандыр малай Ғабдулла исемле. Уның сәсенә ҡулыңды тейҙерһәң, бармаҡтарың сатнап йәбешер һымаҡ. Йәмшек танаулы, табаҡ битле, йыуаны Вәзир. Һыуыҡта ла, эҫелә лә уның 2 бите алмаһы гел ҡыҙарып янып тора. Өсөнсөһө Бөркөтлөлә берҙән-бер ерән сәсле, һипкелле малай Айҙар. Уның ҡыр кәзәһе тигән ҡушаматы ла бар. Шәп йүгергән өсөн шулай тип йөрөтәләр. 4-нсеһе саҡ ҡына ситтәрәк ултыра. Уның әле 7-һе лә тулмаған. Сысҡан ҡойроғо кеүек кенә толомона матур ҡыҙыл таҫма ҡушып үргән. Исеме лә матур уның, Гөлнур. Тик алғы тештәре генә юҡ. Теш булмағас, ауыҙында һис кенә лә һүҙ тормай. Мостай Кәримдән.